Salamo e valu se furutolu. O le tatalo I le atua ina ua whaasawaina o na tangata. O le pese, o le salamo lea a safo. Le atua e awana I e le fetalai mai. Le atua e awana I e le tali mai. Awa fo ina I e mapu. Awa faauta. Ua vava oe ua ita I ate oe. Oe ua ino ino fo I ate oe. Ua lato faa mawalulunga. Ua lato utonga fiti faa lilo lilo ilo nuu. Malato utau pule pule ye ua natia oe. Ua lato faa peane. O maia. Ia tato faa umatia I lato ia leto e fai manuu. Ia leto e manatua lava le ngō Israelu. Awana lantou tau pule pule ma le loto ngatasi. Wa lantou faile fea ngai te te atu I ante oe. O fale io e toma, masa isa maeli. O Moapi, masa hakara. O Kavala, ma Amoni, ma Ameleka. O Filisitia atoa mae wanonofo I turo. O Asuria foi ua fatasi ma I lantou. Ua faia I lantou ma fesosoani I le whanau ngā lota. Ia e fai ante I lantou e whapeo na e faia I amitiana. Ma se Sera, ma I ampino I le alia o Kisona. Na whao matia I lantou I ene toro. Na avea I lantou maota ota mo le lau ele. Ia e whaia o lantou wali ia peio o Reva ma se Eva. Ia peio Seva ma sale muna fo'i o lantou wali uma. O e na whapeane. Ia tātou whai mo I tātou o mea fio ai le atua. Lo ua tu ai. Ia e whaia I lantou ia peio le mea whata vale vale. Ia peio le aputi o saito e le lea I le matangi. Ia peio le afi o na susunu le vau matua. Ia peio le mumu o le afi o na whaamua I maunga. Ia whapea o na e tuliloa I ante I lantou I lo ua whaa. Ia e whaantu atu vale I ante I lantou I lo wasio. Ia e matua whaamai ante I lantou. Ina ia lantou sa ili lo suafa. Ia o vai. Ia whaamaina I lantou ma ia whaantu atu vale ina I lantou. E whaamavau lava. Ia maasiasi I lantou. Ma ia whano I lantou. Ina ia iloa I lantou. O oe, e ou le suafo Yehova. Na o oe lava o le silisili ese I le larolangi uma.